Oke guys, ini nila murah guys. 20.000 untuk hari ini tanggal 30 bulan 7 2024. Ini pembeli kita dari jauh Wonogiri, Mas Ud. Nah, Mas. Pesannya Mas, beli di pasar ini gimana, Mas? Beli di pasar ini panas, Mas. Panas. Gak ada hujan, gak ada payung. Terus Panas cekat-cekat. tapi masalah ikan gimana, Mas? Murah apa mahal, Mas? Ikannya ya standar, tapi ada yang hidup, ada yang mati. Kok standar itu kenapa dari jauh dibelain ke sini cuma harga standar, Mas? Enggak harga murah ya? Karena di sana mahal-mahal ya, Mas. Oh, di sana mahal ya. Berarti di sini murah intinya gitulah. Ya. Oke, Mas, makasih. Oke.